Peb los hauv tsev lawm. Ub, nag hmo cua ntaus nej lub tsev puas tas yog? Ub, peb saib na, tsev piam tag li no. Tsev piam tag lawm. Nag hmo nej nyuam qhuav los pw ib hmos los pw ntev lawm? Pw ob tug no. Peb saib, cua ntaus tsev puas tag lawm. Cua ntaus tsev piam tag lawm. Saib seb hauv tsev vuam mas tawg pawg lug li no. Tsam nag hmo cas nej tsis tau tshee ib hmos los? Nej khiav tau los? Nyob zoo rau txhua txhua tus cov phooj ywg nrog rau cov saib sawv daws, lub sij hawm tam sim no kuv coj peb mus saib txog ib lub tsev nag hmo tau muaj ib kob cua loj kawg nkaus vias lub ntawm peb hauv ntej ntawm no tau raug cua tshuab. Nag hmo yog lub sij hawm yog 11 teev txhais, ces kuj tau muaj ib kob nag loj kawg nkaus thiab ib nthwv cua loj tshaj plaws los mus tshuab, los mus ntaus lub tsev no. Tej puas tau tawg pawg lug nyob rau ntawm thaj tshav puam no. Lub tsev no kuj tau txav deb mus lawm yog 50 feeb. Peb saib lub tsev no nws txav deb lawm 50 feeb na, ces kuv coj peb mus xyuas nws cov teev ncej. Nag hmo kob cua uas los ntaus lossis los rub lub tsev no ces yog ib kob loj tshaj plaws thiab kuj ntxiv rau kob nag no kuj los loj kawg nkaus ua rau lub tsev no txav lawm ntau kawg nkaus li na. Peb mus xyuas lub teev zeb hauv no, nws yeej txav lawm deb heev na. Nws yeej txav deb kawg nkaus na, peb saib na. Peb saib na, nyob tsis ncaj lub teev zeb no cov phooj ywg na. Saib na, lub teev zeb nyob puag nram no, cov cua tau nqa tus ncej thiab lub tsev txav los tau puag pem no lawm na. Peb saib na, tsis ncaj kiag li na, tej ncej no mas txav los lawm deb kawg, txav los lawm deb na. Tsis ncaj lub tsev lawm na, xam yog nyob rau chaw tiaj thiab lub tsev thiaj li tsis vau. Kuv ntseeg hais tias lub tsev no yog nyob rau toj ntxhab ces lub tsev no yuav vau lawm na. Ub, txav los lawm deb kawg li. Lub teev zeb nyob puag saum no, cov cua thiab kob nag no nws muaj peev xwm txav lub pob zeb lossis txav cov ncej rau puag pem lawm na. Peb suav na, nag ntaus lub tsev piam tag huv tib si li no na. Huv tib si li no, peb chaw mus xyuas nyob rau sab hauv seb lub tsev ho zoo li cas lawm. Kob cua loj tshaj plaws li. Kob cua thiab kob nag no mas los ua rau lub tsev no puas tag lawm. Peb los hauv tsev lawm. Ub, nag hmo cua ntaus nej lub tsev puas tas yog? Ub, peb saib na, tsev piam tag li no. Tsev piam tag lawm. Nag hmo nej nyuam qhuav los pw ib hmos los pw ntev lawm? Pw ob tug no. Peb saib, cua ntaus tsev puas tag lawm. Cua ntaus tsev piam tag lawm. Saib seb hauv tsev vuam mas tawg pawg lug li no. Tsam nag hmo cas nej tsis tau tshee ib hmos los? Nej khiav tau los? Ces tus nej paub kiag los? Ua pawg tig lug ho ne. Tab veej ho dawb daws los no. Dawb daws lawm. Txaus ntshai tiag tiag li kob cua no. Lub tsev no yog nyob toj ntxhab ntshe vau. Yog, txhob muaj cov kem hov mas vau lawm. Peb saib, tus ncej ruam no yuav nkoj tiag. Saib, yuav luaj vau qaug rau pem na. Qaug rau pem na. Leej twg nram no, tus hauv no kuj nkoj li no. Piam lawm. Nag hmo koj mus saib? Nag hmo koj mus saib? Koj mus saib? Koj mus saib? Saib los? Nag hmo vwv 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 nws tuaj koj pom quaj. Mej, nej quaj nej tag nrho los? Yuav luag quaj tiag. Ua mas pawg tig lug hov tej no. Yuav luag quaj tiag. Tsev no mas piam tag.